Qáne, kúldir ózgeshe, biz talantlı balalar, bizlerdiki keleshek. Xosh, xızmet. Doktor, balamdı kórip bere almaysız ba? Ne boldı? Úyde awqat jese de, shay ishse de qolınan telefon túspeydi. Sabaǵın zorǵa tayarlatamız. Qarań, házir de qolınan telefon túspey atır. Ne qılsam boladı? Házir kórip sheshemiz. Balam? Atıń kim? Miyraman. O, baxıtlı jigit bolǵaysań. Balam, saǵan bir soraw bereyin. Sıyırdıń neshe qulaǵı bar? Ekew. Ho. Al, yaqshı. Sıyırdıń neshe ayaǵı bar? Tórt. Gáp joq. Al, yaqshı. Sıyırdıń dawısı qáytip shıǵadı? Qalay? Mu. Balańız aqıllı. Yaqshı. Sıyırdıń neshe quyrıǵı bar? Mama, basqa doktorǵa bara qoyayıqshı. He, nege? Mınaw sıyırdıń ne ekenin bilmey, meni